Anong klase picture natin? Gulo-gulo na. Andito kami, oh. Andito kami sa mirror, oh. Wow! Yan, like that. Go. Anda ulit. Dito ka. Go, me. Look, smile. Hey. Natin. Asan ka? Hey, me. Where are you? Smile. Look, mirror. Smile. Hey, look. Hey. Baby, look. Me, hey. Look upward. Oh, yay! Hi ka, say hi. Hi. Gano'n ka na hands mo? Hey, wave your hands. Me, hey, hi. Hi. Wala na yan. Magising lalo? Ayan, okay lang. Ayan. Nahilo na ako sa'yo. Wala na. Nawala si Lolo. Dali na. Go. Punta ka na, dali, punta. Punta ka na kay Lolo, dali. Saan? Pana? Be. Me. Hey. Lapit ka. Yung kamay. Be. Ayun yung kamay. Wow. Amoy. Tayo ng kainan, bagsak natin. Alam na. Bumaway na ng kanina eh. Kasi yan. No. Sleep ka na, bye-bye. No, tanggal. Mall. Bye-bye, Alimol. Me. Bye-bye, SM. Alimol. Ali Mall. Ali. Mas madali nga yun. Ali Mall. Mas madali nga talaga yung SM. Bye, SM. Me. Bye, SM. Oh, bye-bye, Alimol. Jollibee. No? Alimol, say it. Jollibee? Me. Baboy. Bye-bye, baboy. Romantic baboy. Romantic baboy. Bye-bye, ubat. Tik. Romantic baboy. Romantic. Ikaw. No? You say me. Bye-bye, Alimol. Miho. Animal. Ha? Ah? Ali Mall. Babay SM. Ay. Shadow puppet. Ang galing naman shadow puppet. Baligtad ka naman kasi eh. Shadow puppet. Ang galing. Bye-bye, Alimol. Bye-bye, animal. Ayun, nabanggit mo naman pala eh. Animal. Ali Mall. Ay! Ay.
Alimol. Alimol. Bye. Ay, Alimol. Alimol. Lolo, lolo. ako, lagot ka. Angry picture na ka. naman siya. Angry na naman siya. Lagot ka, picture. Wee! Mauntok ka. Wee? Bye-bye. Me. Bye-bye, Alimol. Flying kiss. Oh, galing. Oh, flying kiss, baby. Flying kiss. Mwah.